Chichewa mwachidule ngozi yakukhudzani bwanji ngati mtsogoleri wakale wa dziko lino? Ndikhuza kwambiri chifukwa ndiyo chisa chisoni kwambiri kuti anthu ambiri avulala, anthu ena amwalira 225 ena kuti kapena ndalama mmene ipirira ikweranso kuposa 225. Nzachisoni kwambiri, ndikhuza kwambiri kuti anthu ena amwalira, ena avulala, ena nyumba zawo zawonongeka, ena ata katundu wawo wonse wawonongeka. Agwira moyo wawo wonse kugwira ntchito kwa katundu wawonongeka, ena magalimoto atengedwa, nyama zawo, ziweto, nkhuku zosiyanasiyana zawonongeka. Zandikhudza kwambiri. Sinthawi inoyamba 2015 zinachitikanso ndipo 9 madera osiyanasiyana. The whole country up to Karonga Chitipa, if you remember. Tinaenda in all the 20 districts over a 3-week period, and also 2017 zinachitikanso. The entire knows zachitika. Zikupitira tipese njira kuti zimene zichepese kuti ngati namuda kabwera namuda asakhale ndi kuti anthu ochuluka chonse kuvulala kama nyumba zambiri kuonongeka tipese njira ine policy imeneyo. I think I'm sorry? Yes. What about it? Mutatsindika nchichewa kuti ntchito zina zomwe munakhazikitsa. Team Boma dinamba phatikisanso funso imene mungophatikisanso anthu amene akumakakamira kukhala malo angozi. Yeah, zovuta kwambiri kuti anthu akakamira ndiye palinso paja timati human rights. Kuti munthu singachite force kuti uchoke ena pa makolo awo mafupi ndi makolo awo and so forth. Zovuta kwambiri even kumene kwakunja zimachitika zimene nkhale ku America ndikuziwa. Ngovuta kwambiri kuti anthu asunthe malo amene akhala zaka zambiri. Koma pakhale policy kuti tipeze njira yothandiza anthu kuti kapena angati kukhala ndi malo awo komanso kwasuntha kumalo awo jene apamwamba choncho kuti kumene konso ngati kwathandiza kapena kukhala ndi nyumba. Number 1. Number 2, that cement subsidy. Manena kuti nthawi yathu tinayamba program yothandiza anthu kumanga nyumba za njera za malata. Tinamanga over 20,000. The plan inayi kuti in 15 years pasakhale nyumba ya adults kapa ya mauzi muno Malawi ndipo zikanatheka. Choko Rwanda zinatheka zingati kutheka kuno. Ndimankho ndi Kagame kuti ku Rwanda komanso anthu ochepera zinatenga 9 years. Koma ife 15 years tingati kuita zimenezo. Kwavuto nkuti boma litabwera anayimisa zonse zimenezo chifukwa kuti DPP namba zimenezo anayimisa zimenezo pakati pa sisi kuja koma ife tikabwera mboma tipitiriza program ya malata ndi cement. Ndikuona kuti in 15 years kuno sipakhala nyumba ya adults kapena ya uje ya mauzu kwathu timati namuru kumuwa sipakhalanso nyumba zimenezo pakhala nyumba zabwino za njera komanso za malata. Zikomo kwambiri.